דאס מאכט נישט פעסט א מענטש, דאס מאכט נישט קול. דער גוי גוי'אישע מיסע ווערטער, און ער פארציילט נאך פאר יעדן איינעם אז ער איז דיפרעסט, און ער איז דערביטערט, און ער האט גארנישט פון דעם, גארנישט פון דעם, ס'איז א שאד צו רעדן אין פה, ס'איז גארנישט, ס'איז א שאד, ס'איז א מורא'דיגע עבירה, און מ'האט גארנישט פון דעם, סתם, סתם, נאכאמאל אין פה, נאכאמאל אין פה, וואס האסטו פון דעם? וואס האסטו פון דעם? זייער אכטונג געבן, זייער זיין טובה פון א חבר וואס רעדט שמוציג. די ערשטע זאך, דו רעדסט מיט א חבר הייבט אן צו רעדן אויפן פה, זאלסטו שוין וויסן אז ער וויל מיט דיר טון עבירות, זאלסט אנטלויפן פון אים. אדער זאלסט אים זאגן שיינערהייט, מיין טייערע חבר, ביסט זייער גוט מיט דיר, אבער צו מיך רעד איידל, צו מיך רעד נישט די אלע שמוציגע ווערטער. סאו ס'דא בחורים נאך לאמיר צוריק גיין צו וואס איך האב אנגעפאנגען זאגן, ס'דא בחורים וואס זיי האלטן ביי זיך אז ס'איז שוין נישט מעגליך היינט, איך קען שוין נישט זיין קיין ערליכע איד, פון איך קען נישט, דו ווייסט די אלע דרשות פון חיזוק, איך קען שוין נישט זיין קיין. היינט איז נישט דא אזא זאך אז מ'זאל קענען זיין א ערליכע איד. און דעם דארף מען פארציילן יעצט א שיינע מעשה פאר די אלע בחורים וואס האבן שוין אויפגעגעבן זייער לעבן, א מעשה סיפורי מעשיות פון די הייליגע רבי, וואס איז מורא'דיגע חיזוק פאר יעדן איינעם, ווער ס'וויל זיין א ערליכע איד און ווער ס'האט שוין אויפגעגעבן, ער האט אמאל געוואלט זיין, וועט הערן די מעשה וועט ער זיכער האבן א הרהור תשובה. ווער ס'וויל אריינקוקן אינעווענדיג קען מען אים געבן א סיפורי מעשיות. יאסי וועט ארומגיין נאכאמאל פרעגן ווער ס'וויל. א שיינע קליינע מעשה. און דאס איז התחזקות פאר די לעבן, מען קען פון דעם האבן אזא גוטע פעסטע לעבן. און האט קיינמאל נישט אויפגעגעבן. די ערשטע מעשה סיפורי מעשיות. הייבט דער רבי אן אזוי, אין וועג האב איך דערציילט א מעשה וואס ווער ס'האט געהערט האט געהאט א הרהור תשובה, און דאס איז די מעשה, ווער ס'הערט די מעשה האט א הרהור תשובה, ווייל יעדע איד וויל זיין גוט, און יעדע איד וויל תשובה טון, אבער ער האט שוין אפגעמאכט ס'איז נישט מעגליך, ס'איז נישט מעגליך, כ'האב אזוי סאך חלישות הדעת אין מיין לעבן, איך האב אזוי סאך פראבלעמען, איך וועל שוין נישט צוקומען צו די אלע זאכן וואס איך וויל. די מעשה קומט דיר פארציילן אז זאלסט יא ווייטער גיין. אמאל איז געווען א קעניג, דער קעניג האט געהאט זעקס זין און א טאכטער. איך פארצייל עס נישט פונקטליך אויפן לשון, אבער די אלע לשון קודש'דיגע ווערטער פרוביר צו מאכן אין אידיש אין היינטיגע אידיש אז ער זאל עס פארשטיין. די טאָכטער איז בײַ אים זייער חשוב געווען און ער האָט זי זייער ליב געהאַט, און ער פֿלעגט זיך מיט איר זייער אַרומשפּילן, וואָס איז געווען איר זייער חשוב. אַ מאָל איז ער מיט איר געווען אין איינעם אין עפּעס אַ טאָג און איז אויף איר זייער ברוגז געוואָרן. האָט זיך אים אַרויסגעכאַפּט אַ וואָרט, אַז דער נישט-גוטער זאָל דיך אַוועקנעמען פֿון דאָ. בײַנאַכט איז זי געגאַנגען אין איר שטוב, און צופֿרי האָט מען נישט געוווּסט וווּ זי איז. האט זיך דער טאטע דער קעניג זייער מצער געווען, און ער איז געגאנגען זי זוכן אהין און אהער, אפשר קען ער טרעפן זיין טאכטער. דאס גייט ארויף, די נמשל איז פשוט, און דער רבי זאגט אז מען קען זאגן וואסערע פשט ער וויל אויף זיינע תורות אויף זיינע מעשות, די עיקר איז מ'זאל נישט אוועקגיין פון שולחן ערוך. איך פארצייל עס לויט די פירוש פון ספר נהרי אפרסמון, און דער מהרש א האט עס ארויסגענומען פון דעם די מוסר, יעדער קען ארויסנעמען פון דעם וואסערע התחזקות און וואסערע וועגן, אלע מיני וועגן קען מען דא זען, אלע גוטע שיינע וועגן קען מען זען אין די מעשה. דער מלך גייט ארויף אויף די אייבערשטער, און די טאכטער וואס איז גייט ארויף אויף די נשמה פון יעדע איד, אז דער אייבערשטער האט זייער ליב יעדע נשמה און ער שפילט זיך כביכול ארום מיט די נשמות ישראל, און למעשה סוף כל סוף קומט ער אראפ אויף די וועלט, און דער מענטש פארגעסט פון די אייבערשטער, און ער פארלירט זיך פון די אייבערשטער, ער טראכט אז די אייבערשטער דארף מיך שוין נישט, און דער אייבערשטער איז זיך זייער מצער ווען ער פארלירט א מענטש, ער וויל זייער שטארק אז יעדער בחור זאל האבן שייכות מיט אים, און ער וויל זייער שטארק אז יעדער בחור זאל רעדן מיט אים, און ער ווייסט נישט ווי ער איז, ער איז פארפאלן געווארן, אריינגעפאלן אין שמוץ, אריינגעפאלן אין זיין ייאוש, אריינגעפאלן אין depression, יעדער איינער אויף זיין אופן. איז אויפגעשטאנען דער שני למלכות, מחמת ער האט געזען אז דער מלך האט זייער אסאך צייט, און געבעטן אז מען זאל אים געבן א משרת מיט א פערד, און געלט אויף הוצאות, און ער איז געגאנגען זי זוכן, האט ער זי זייער געזוכט זייער א לאנגע צייט, ביז ער האט איר געפונען. און יעצט גייט מען פארציילן די גאנצע מעשה וויאזוי ער האט איר געזוכט, ביז ער האט איר געפונען. ער איז געגאנגען א לאנגע צייט אין מדבריות, אין פעלדער, אין וועלדער, און האט זי געזוכט זייער א לאנגע צייט. ער האט נישט געפירט קיין שום וועג מיט א מוסר מדבר, א מדבר איז גארנישט, פוסט און וויסט, ס'איז גארנישט דא אין מדבר, אסאך מאל ווייסט א מענטש וואס זאגט מען הייב אן זאגן משניות, דאס וועט דיך מאכן פאר א ערליכע איד, און ער זאגט און ער זאגט, ער פילט ווי ער וואקט אין מדבר יעצט. גוטער אנקומען, וואס האט נישט נייעס צו ווערן א ערליכע איד, וואס זאל איך האבן אז איך רעד צו די אייבערשטער צו ווערן א ערליכע איד, אבער ער איז געגאנגען און געגאנגען זי זוכן, ער איז געגאנגען אין מדבר, האט ער געזען, האט ער געזען א וועג אין די זייט, האט ער געטראכט, ער גייט דאך אזא לאנגע צייט אין מדבר, און ער קען נישט טרעפן, לאמיך גיין אויף דעם וועג, אפשר וועל איך קומען דורך דעם וועג צו א ישוב, איז ער געגאנגען א לאנגע צייט, האט ער געזען א גרויסן פאלאץ, דא אין סיפורי מעשיות הייסט א שלאס, דאס איז אלטע אידיש, א פאלאץ, און אסאך מיליטער שטייען ארום דעם פאלאץ. האט ער מורא געהאט פאר די מיליטער, אפשר וועלן זיי נישט לאזן אריינגיין, האט ער געטראכט לאמיך טרייען, ווער זאגט איך דארף מורא האבן, לאמיך טרייען אריינצוגיין, אפשר וועלן זיי יא לאזן, דאס גייט ארויף אויף יעדן איינעם, ער פרעגט ער וויל קומען צום צדיק, ער וויל אנהייבן די אלע שיינע עצות, אבער האט מורא, האט מורא ער וועט אים נישט לאזן, ווער וועט אים נישט לאזן? פרוביר, פרוביר קודם צו גיין. ער האט איבערגעלאזט די פערד און געגאנגען צום שוק צום פאלאץ. האט מען אים געלאזט גיין, קיינער האט אים נישט געשטערט. ער איז געגאנגען פון איין שטוב צום אנדערן, אזא שיינע פאלאץ, און ער האט געזען ווי דער מלך זיצט דארט מיט א קרוין, און אסאך מיליטער שטייען ארום, און מען שפילט מיט אים אויף אלע מיני מוזיק, און עס איז דארט זייער שיין געווען און פיין געווען, און דער מלך און קיינער האט אים גארנישט געפרעגט, און דארט האט ער געזען גוטע עסן. איז ער געגאנגען און האט געגעסן, און ער איז געגאנגען און ער האט זיך געלייגט אין א ווינקל, און ער האט געוואלט זען וואס דארט גייט זיך טון, האט ער געזען אז דער מלך האט געהייסן מען זאל ברענגען די מלכה, איז מען געגאנגען זי ברענגען, עס איז געווארן א גרויסע רעש און א גרויסע שמחה, און די מוזיק האבן זייער שטארק געשפילט און געזינגען, ווייל מען ברענגט די מלכה, און מען ברענגט די פרינץ, און מען האט איר געשטעלט א שטול, און מען האט זי געזעצט לעבן אים, דאס איז געווען די בת מלך, און ער האט זי געזען און ער האט זי דערקענט. נאכדעם האט די מלכה געקוקט אין די זייט, האט זי געזען אז איינער ליגט אין די ווינקל, איז זי אויפגעשטאנען פון איר שטול און איז צוגעגאנגען און זי האט אים אנגערירט, און זי האט אים געפרעגט, דו קענסט מיך? האט ער געענטפערט, יא, איך קען דיך, דו ביסט די בת מלך וואס איז פארפאלן געווארן. האט ער זי געפרעגט, ווי קומסטו אהער? האט זי אים געענטפערט, ווייל מיין טאטע האט זיך ארויסגעכאפט א ווארט אז די נישט גוטע זאל מיך נעמען, און דא איז די ארט וואס איז נישט גוט. פארוואס איז דא די ארט וואס איז נישט גוט? ווייל אז דו קומסט אריין אין א פאלאץ און אלעס גייט דיר גוט און אלעס גייט דיר פיין, זאלסטו וויסן דאס טויג נישט. א סימן אז דו טוסט גוטע זאכן אין דיין לעבן איז ווען דו האנקערסט דיך אן אין פראבלעמען. יעדע זאך, קוק אויף דיר, יעדע זאך וואס דו ווילסט טון, און דו ווילסט וויסן צו די זאך איז א גוטע זאך אדער נישט קיין גוטע זאך, קוק וויאזוי ס'גייט. אויב הייבט אן צו גיין. כ'פאל אראפ, איך פאל אראפ, ס'גייט נישט, ס'גייט נישט, ס'גייט נישט, דאס איז א סימן אז דאס איז א גוטע זאך, אויב קיינער שטערט מיך נישט, איך וויל עפעס טון יעצט און קיינער שטערט מיך נישט, און קיינער מאכט נישט קיין חוזק פון מיר, און פונקטליך וויאזוי איך וויל געשען, און יעדער איז צופרידן, און אלעס הייבט מיך, און יעדער רימט מיך, און יעדער. דאס איז א סימן אז דא איז די פלאץ פון די נישט גוטע, אבער אז ס'איז פארקערט, אז ס'גייט נישט אזוי ווי איך וויל, דאס איז א סימן אז איך טו גוט אין מיין לעבן. האט ער איר דערציילט אז איר טאטע איז זיך זייער מצער און ער זוכט זי אסאך יארן, און האט זי געפרעגט ווי אזוי קען ער דיך ארויסנעמען? א איד פרעגט ווי אזוי קען איך ארויסנעמען מיין נשמה פון די קליפות, ווי אזוי קען איך מאכן אז זי זאל טראכטן פון די אייבערשטער, ווי אזוי קען איך מאכן אז זי זאל האבן. אז איך זאל זיין א ערליכע איד, so הער גוט אויס די זאך וואס די בת מלך האט געזאגט. ס'איז א מורא'דיגע חיזוק פאר יעדן איינעם. האט זי אים געענטפערט, דו קענסט מיך נישט ארויסנעמען, נאר אז דו זאלסט דיך אויסקלויבן א פלאץ, און זאלסט דארט זיצן א יאר, און א גאנץ יאר זאלסטו בענקען נאך מיר, זאלסט מיך ארויסנעמען. דו קענסט מיך נישט ארויסנעמען נאר אז דו זאלסט יעדן טאג האבן א בענקשאפט צו מיר, זאלסט יעדן טאג בעטן די אייבערשטער באשעפער העלף איך וויל זיין א ערליכע איד, איך פאל אין עבירות, און ווען דו וועסט האבן צייט זאלסטו נאר בענקען און וועלן און האפן מיך ארויסצונעמען. דאס איז די גאנצע וואס די בת מלך האט געבעטן. ניין מען דארף עפעס טון דא, מען דארף יעצט, דארף גארנישט טון, נאר ווען דו האסט צייט זאלסטו בענקען נאך מיר, באשעפער איך וויל איך וויל קענען צוקומען, באשעפער איך וויל אויך זיין א ערליכע איד, איך וויל אויך זיין א צדיק, איך וויל אויך האבן, איך וויל אויך דאווענען יעדן טאג שחרית מנחה מעריב מנין, איך וויל אויך ליינען קריאת שמע, איך וויל אויך טראכטן פון דיר, איך וויל אויך לערנען תורה יעדן טאג. און זאלסט פאסטן, און דעם לעצטן טאג פון יאר זאלסטו פאסטן, און זאלסט נישט שלאפן דעם גאנצן לעצטן טאג. ערב ראש השנה, דעם לעצטן טאג, דעמאלט זאלסטו שוין אינגאנצן נאר טראכטן פון די אייבערשטער גארנישט. איז ער געגאנגען האט אזוי געטון.